juga dia pindah kemari di sini di orang lagi ganti pergantian atasan tuh. Jadi atasan ini atasan pertama gitu. Cuma di atasan yang pertama ini dia mungkin tidak terlalu hobi, tidak terlalu suka dong kerja, dia kerja, jadi dia tidak mau, dia tidak bisa lanjut. Iya, itu tuh ke atasan tuh. Orang kan bikin pengajuan dulu tuh ke atasan nanti dia yang nilai itu dia yang nilai nanti